ke so avur somindar adang ki jom plopajok bangsuri thokya phora pharo thokra phokya hini an apran ke nam Minister Sumronghang kidukela karat aphan sangkeron Prime Minister Narendra Modi kapin khadalam Karbi Anglong life kapaplengdun Kardom pini prime tama beta long pen nili sami jilihan sepi non betang ton pen arjik tha Kedam tak surihini rakreser kepaningkan matijong ni phai isiar ni China long ri Wuhan arong sopia long pen kiklang coronavirus mate COVID-19 ake so avur non sumindara danglong patihurnot anpin lo Bangso coronavirus ake so China dat Wuhan along pen avur nang thursi sumindara tangalong anta pachetang plu pajok ki ongdong aphai coronavirus ake so cholong don lo Langdamlo pulote China along bangsuri troknar kepra isira pharo trokra trokkebra sirkep angbong pen bang trok sikebra trokra pharo sirkebra trokkebra pli lapen bangsuri ke thomra pharo ke thomra inkoira sirkep atum aprandam nanglo United States of America along lak thomra suri kre isira pharo trokra phokebra narkep amolokatum keso cholong donlo Bangso angbong pen bangsuri kre plira pharo sirkebra trokkebra troksi atum keso pen miponlo lapen bangsuri narkebra pharo plira troksirkebra hini Spain along keso kelong aphai lak isira suri thongkebra pharo troksira phokebra sirkep angbong pen keso ke mi aphai suri thongkebra narkebra trok narkep lapen kithi aphai suri kre hinira pharo plira kre narkep Italia long lak isira suri inkoira plira pharo trokra thongkebra hini bangsong bong pen keso ke me aphai suri inkoira pharo sirkebra troksukebra trok bangsuri kre phora pharo ke thamra trokkebra hini apran damnanglo India daralong corona work akeso ke longdon non an bangsuri ke thamra pharo ke thamra troksukebra phli keso ke longdon angbong pen bang pharo hini ra troksukebra hini lapen bang troksukebra troksi abangke aprandam nanglo lason se perthe adanglong pharo hini ra inkoira hini adaralong lak kre hini ra suri kre ke thamra pharo sirkebra inkoira troksi bangsong bong pen lakni ra suri phokebra hini ra pharo ke thamra troksukebra isi lapen bangsuri trokkebra phora pharo trokra phokebra hini atum aprandam nanglo News Desk Report Karbi Anglong Live Assam along taka phere meme corona ke so kangdang bom joine corona ang theke longa diman administration ahin pen inghat pon klinglo Assam along ta inut pen inut corona ke so chi on bom tanglo la so joine administration ahin pen so dak kelang pangching ponsi labang so ke so ansa se pachi unlong le derjia phan Assam along corona ke so ke longa dim do an inghat pon bom lo Delhi Nizamuddin Marcus pen kewang penanga natum corona ke so long derapi non Assam along corona ke so ang thek kiklang bomadiman ing hapon bomlo Lason se Guwahati rong supi anglom kedo Spanish Garden Lakhimpur Merapani Numuligar Dergaon pendanglok Assam angkang pialong amatsi ing dang bomlo Corona ke so ang thek long adim malom administration pen ing hapon klingsi dowai ke apasai hai hui tami dengpon bomlo Labang so ke so avur golaghat along anta nangkile tanglo Lasi Karbi Anglong district aphanta ka phere me meason nang do tanglo athe golaghat pen Karbi Anglong district ke chekoi notlo lasi labang so ke so avur Karbi Anglong arlo nang pang danglong le derjia phan aduya hoelong kiton ke lang atum pangching pamika nangji lapen aduya hoelong ta ke dora ratum ta cherok tok pen dovek nangji kali pulote ili tum ka phere me mea kisung pen kachepa jok jia phan chitorok ji News Report Sarjib Kathar Karbi Anglong Live Diphu Non malom somindar adang coronavirus ake soki umplo paputhak USA White House along pherangke amai ingnisi hydroxyl chloroquine adawaya phan USA President India phan kerap ka chohang COVID-19 ake so avur pen pirthe adang pielong ka chepa jok jia phan kamatha ke sung lapusona porpen se kangting lapen pathe ang bomlo Bangso ke so avur kangtang penajok school college government private asai hempen changlok beha bepar ache tailong anta bangso lockdown kang hapasai pensi det angkang pialong ta ni inquiry sia pharman Prime Minister Narendra Modi penapor hot ponlo
La sopor ke horateng pen methang ahemalong chidosi angtan hong along ke bara hukum radaphan khanglo Pirdhe adang pialong labang soke so pen kachipahelo thek jiaphan ok pran ke rai kom sonthan atum pen dowai ingprima hok pet kapaklang pon thek thea re kajok Amerika long ta apran ke dam nang penang dotanglo Amerika long ta lapusona ke sungkang dang bomajok COVID-19 aputhak Amerika White House along USA President Donald Trump pen pherangkia mai phapon Prime Minister Narendra Modi pen Donald Trump angbong chingki chingbai si COVID-19 akisu ingtang kring pen chisong rapet po Labang solam pherangkia mai long pen si Trump pang daklo Trump pen kapachinia tengke malaria dowai barim hydroxyl chloroquine laso dowai pen ajok COVID-19 na phan chisong pon unpo pusi ningthelo Hydroxyl chloroquine lake malaria ke so dowai angbong pen abarem thektik adowai lo India long la so dowai penang ke dolang chinisi Trump and Prime Minister Narendra Modi aphan akirap chahanglo labang so kirap kacho hangalong India pen ta chirap chetopo News report Rongbong Terang Karbiang Long Life Hamren Arling Delhi Achabang pen VDC Chairman Dilip Beatum Minister Sumrong Hangaphan kachuning ridam ateng kidukela karadaphan sanga kirap kipi Det pi kanker klaka porhut ingti menthulapan sanghan kawe penang anaradatum ke hangjo mate kaning ria puthak the Arling Delhi achabang te ponghan selapan Dhansari VDC Chairman Dilip Beatum chinidon se alang litumaki sung kapajok dunjia phanpura kedamtang jangmi poni phaipli arni Dhansari constituency arlo mate punga hawar kedo don pharup ho kiduk kelak parpek aradatum aphan akejoy pen sang akerap pajerponlo Lason thak thak se pini le thota the Arling Delhi achabang te ponghan sepen Dhansari VDC Chairman Dilip Beatum Assam HAD Minister Sumrong Hangaphan chuning ridam se kedamtang jangmi poni phaipli arni sangkeron kapachitang ponun e arara tumaphan kapachitang ponjaphan dengponlo Pini alang litum jasemet sangkeron pon laki matipunga hawar kedo don pharo thoksi kidukela karada tum phansi akejoy pen sangron pon lopusi the Arling Delhi chapang te ponghan se nang pachini don anparta pini arnivet angbong dipurong supialong 6 kilo singti so arong lapen 8 kilo dokterang arong along tamik dipu administration pen ARO tum chelangsi kicho move arada phan sanghan ronpon Lason se Meghalaya hoy langhempi ahabar alongta langhempi lem samai phuchi thordun putsi arong sangkeron asai dengpon Anparta HAD Minister Sumrong Hanglapen Karbianglong Autonomous Council MEC Ramsing Timung atum chelang rapetsi pini langphera habar along kidukela karada phan akejoy pen sangron pon Pini det pi angkang pi along pini la coronavirus la so kiso nang dokok men kangkir ke dokok ajone pini rong rup kiduk kela katuma phan chongda chutulum ta thaiwe labang so ajok pini ilitum HAD Minister Sumrong Hang ahin pen pini la kiduk kela katum phan sang ke pi pajir ponjipu tasipini niltum la Arling Delhi editor TP Hanse alangli pen niltum cherap chito pen si pini la rong rup kiduk kela katum phan labang so sang asap sobe sitame anu tin adon tin han pi pajiripo lapen ke sarkar pen bang ke non annang lelang sarkar pen lang jong sinang lelo puludang te puthor nilitum ako rong asur han pi pajir ponthikpo sarkarin bena kerap tanang le lere kamarsi minister Sumrong Hang aphan chun kachuning ripena joinesi Sumrong Hang mekthang jungjung alang mekha ahin pensi pini rada sotom han idonalong lin pho sangkeron ni phan se alang lin pense sang nang tidunlo la se ki claim keda manga Arling Delhi le pense pu VDC chairman etum pense cherap chitudunlo Dipupan Roshan Hanse Karbiang Long Life Pirthe jangpi COVID-19 kangdang klub lockdown ke do boma porhut police pen resim ke ora tumang bong kachiteng khenga hot inut resim ke ora bang phua pran kedam COVID-19 lockdown ke do boma porhut si kedam tang jangni po ni phai phli arning khatkhati police station angkang lalmati karagaw along police pen pang thek the resim ke ora bitung ang bong kachiteng khenga hot inut resim ke ora bang phua pran dam juilo Police atu ben kapachinia tengke lalmati karagaw asan chomalam bang photrok resim ke oratum krung derdar por julongsi keton kelang padoponlo lapusona por hot bang photrok abang phua atum resim pen ki krung der theklongsi kesang jiaphan pulo
bonta police aphan helik ap ka papranga joini police penta helik ap ahutsi inut recent ora bang areng suponlo areng ke so abang phophan tong sekot pen bokajan sekelanga heman ponlo bonta doctor atum pen aprandam jil pusi pangdak ponlo apran kiram jui abang phophan pangthek ponthek thelang sitami arideng pen 7.65 pistol isi longpon hala puke ka jui arisang hotum ana phanta police atum kiri tarle block lang pusi chini dun bokajan pen ananterang Karbenglong live Balijur ahawar kedo government achoko maratum sang chirungsi kidukela garada tumaphan akejoy pen sang kerap kapajadam COVID-19 lockdown apor hot kidukela garada tum kichu movie kijun movie pen penang anaki sum kachechak nang bom apor hot sarkar pen kidukela garada tumaphan adontin sang hanron pon bomlo lason thak thaksi socheng thanta constituency alongta kidukela garada tum ane oma joine aduk chunghoinang ne puma tha parsikwansi tongsekot kacharjak thekjia phanpura Karbenglong Autonomous Council EM kacherong pipi kapen khada tengpen balijuri ahawar kedo kapre government asai kamlong kachong gadon bang inkoy achokomara tumalapen socheng thanta constituency BJP Mondol Committee Kongchun bang Komal Singh Teron atum sang chirungsi balijuri ahawar kiduk nai don pharoke thamra phokebra serkep ahemtun atumaphan sangron ponlo Kisungapor hutong sekot pen lapuson akerap kapajar thekaputhak EM kacherong pipi lapen chokomar atumaphan radatum kachoro pajar News Text Report Karbenglong Live Prime Minister Narendra Modi kapin khada tengpen Karbenglong Live penta methanga sai hemalong miri hing pamep don lapsi milor ke kaidun Pirthe adang pi amone daphan apran ke enbam kaphere meme corona ke sopen non anta chepajok onelang labang so ke so abor pen ipa epo korte muti jirpi jirpo lapen don rapen kachekak nang atumta dopeklo arniwang se mekri meklang pen palang bungnang bomlo bangso ke song mate bangso inghun ki ikathan pirthe pen komentu se ke prai poma phansi anutin ta methang adhorom arna ma phansi chardom chardi bomlo Lapusona porahut India det piarlo adontin jangmipo ni phai pho arni ajo por phai serke bahut minute serke pan mere hing pamep lapsi milur kaidonang jipu India Prime Minister Narendra Modi pin khat ponlo lasoteng si India det pi adontin milur ke kaidon along pachiton don si Karbenglong Live News Channel penta methang sai hemalong mere hing pamep don lapsi milur kaidon lo Karbenglong Live Chief Editor Ratish Rong Pharpen Japon Linsi klembang phi do an milur kaidon si Prime Minister Narendra Modi kapin khat alam papleng dunlo News Text Report Sarjib Kathar Karbenglong Live Pini Prime Time aberta ke lapon se kang tonik lo domi thak me kardom